Egierokin jik eileŋito bilo nerekhuna ababo wunya idwoŋito likicikokhe oŋida ye emijak akhodekhode kiram ono nerekhuna daŋ. Lonoloŋ wunya arar Augusto akhobelito kono Roma, gberoda lagalikito arakhob Yudea, eba khunya kholum ajilo Gabriele imiji Nazareti imijonere bodwori, abure khonyi Maria. Ebaŋ Maria, nyo ŋuno kolumiye. Inabari yoke ite siune lole. Ibura karienyi Yesu. Idwoŋ tadi nyaŋai arimoni obale. Otu ade okoli olibo jikoe. Renea iloŋo ade ero ololibo alea onyo kolum ala galik todaŋ. Obeŋ ade olobio konyi owoni konesidi. Rania etemaria leren jo obabore gala oto Yudea imijone sonni konyi Elisabeta. Ninyo eduto radwaran kolum. Elisabeta! Maria! Soni koŋ Maria! Rekiji ŋoruo daŋ obolo namuno jikoe. Oromuno lero eletu ye siuna. Nyo nodwoke tani ŋunin evwanyakoe eteleto tokoke koŋ ididiaŋata namuno. Irakabuya arwa koŋ lamonye. Bo arwa koŋ omuno kolum etalakani koŋ. Ikwani amanya koshere iloŋo adiani akamunoni. Idayari Nazaret dang. Omi jana jore rama ene ibaku Augusto. Obu ele tokon. Owona adi egeri obunela wali dang utobo ugene Galilea. Iko Judea. Igwana ijara adi dang ogoi igoronya abunela iborejini gala ogonyo kosi. Atare maleren Bethlehem oto Yudea iko Yosefu linyo churon jiwonyi. Iri giro na burera kosi. Ari obengarak nya isi ama je iri to Bethlehem. Etesi burani tongo iru abore ama je biaka. Oni nya lomok le ya kioro wule ria kioro kosira narwe jo angariano napa unya. Eta ajilo lo kolum legino jigosi bua korona lo kolum etevangan jigosi. Isiuni duakana jigara leralakani irwabore gala David. Inyi lamonye olonyimono. Atarele ya kioro rogaro igonyunere odo lele kata kisiuna. Ola berto iro golera nya igusum. Isi saragana se yokuno yito kuno no nyono buntu tirone ikobale. Iko esiuna ono neralakani. Ekala sabeta bori linya bonyolo ngolo bochere kolode elia. Iborani inyi Yesu Kristo. Ete Yosefu iko Maria yar leralia Yerusalem mishenere nyi jola monye. Onyo barlo itwa kajemo jeni tokko na buro konyi Simeon. Aranyanyi arlo olo ijo buova bangolum. Ochorok nyolo golo libo jio. Obengadi nyoye manyigunyi Kristo. Ramonye aladini ye tele kitaji igo ijo nyaye. Nyo egonyuni tongide kong etalakani kolu monyi mule itolo. Katawana amuno jigatai. Ninya rugusi egane gere dang go jori ebakira kuno Mose. Ete siburando Yerusalem ete chakaru Nazareth. Ninya abanyanga sisu toman garriga. Ete Yosefu iko Maria yaru nyi Yerusalem iyo more iyo manalangan. Hari ninya iterisa choguno imiji. Igigilo nyesi jo o nyaleto ikosi. Hari arasi Yesu igalo. Ete si chakaru ibore galati tibiarinyi. Ikolongera kuniki onyuran si inyi rwakaji mo yiteni tokon. Idongo ikole tiena gbuwe taka Yudea. Alaŋa yedoolo eliibio tefida iwokunia. Arai inyi ilo Nasaret, egilo nyookoi ebwadioko ikonyi, iberine awoto idegine aganyan konyi. Liliga nyari dang kinyera nuni toinyi. Onyigong nyoigani egonya, etogani ikomonyowe atibie. Nyo tibera nani? Tibera mejana jo? Ongina nani ganyo? Yagyama monyong. Atari nchowuno ikosi Nazaret. Bona bolori ikolo bioro konye te bananyo. Ete buobe amuno golumi iko amuno wari nyi bananyo. Ige ngara tomoni go miet ono lo go butibero go bweli tokon. Poncho Pilato arale tokolo Judea. Berodo arale tokolo Galilea. Bwana siko kaiba arae egoma kule itaga. Etekena go lumituna jo Yohana ligidioko. Etenyiler aba odang etegergare Yordano. Etetito batisimo ono nagara yera ongene ne yera go ginei. Ide ginei yera garai. Iboruna batisimo. Wogo lumare tego ginei yera garai. Igo igyoroni ibuk ekenani kolum Esaya. Obo adulo ele uongira igiriobo. Egogomana ekoi ono lamonye. Irabizana alori jigonyi adagare. Ongira lunga audorida dang isiganie. Ongira dongyoki dang ibibaranie ibao. Ongira ekodia kuno okudo ito. Irabisani, bobe ongira alori kuno konge ito idaria magini. Otadi adi dang igonyuna. Edala gona kolum isi. Egani tari go ngai. Idai amuno kikulo. Roke go ya gananyo. Ira makogoi, ira makogoi. Edo tadi go ya. Lia olo onto iko abongo jin. Arigai. Ijara agarak obo. Olo beng jigonyi. Olo onto ika amat. Ijara agarak kulomuk. Ketia nani? Era gogoi agedu musuru. Ekantari gogo ya anyo. Kera langana amusuru gudo jori gala. Wa adi gogoi. Ekantari gogo ya anyo. Egoro diere arobia wadi. Gedi siagira obo adulo obo jai. Gemi anari edumidi gadai. Ira makigogoi. Ira iye. Olonyi maro. Edi bochoni ira batisimo tari. Adi otu adi lobo ala galiketo ani. Abengini iko dang asero ego unere amoka konyi. Otu adi nyi idi bocho ira batisimo. Donolo koliolibo iko de ema. Owoni egili konyi egani. Igili ere nema kune igisunyi. Ibibio adi inyi nema dang etekana na limu. Telo kolo olibo wala wala to iko kwa ndigwana wala sugina jo Yesu. Buya kana etu lelo wono jio. Yongo nyigo ngolo gwara jigong. Amulo nye bebe. Ninye tere seke mogonyi ara nyanga siko nyara mwana wunigo. Ninye chokuro nyodo wara Yordano. Ibu chanyi kogolo libo. Etogolo libo ladi goro nyidu agdiobo. Te setani kemi nyidia ongire kato mwana ngwan. Jongre kwa dang obeng nyanya nya bareng. Atari setan jeran jigonyi. Elara ye alonyogolum ilo iro amoru ania emune. Igiro nijo obengarula amanya re emune ijai ari amanya nyire kenera golu. Atari setan aru nyagire eterera kuro nyolo bie guta baudang. Eshadini jigo eleto kong iko esamiri gona dang. Ishori nya isi dang jigong. Eshiara karibo feni isi jolea alawakini. Elera kabuya ane ara yari gona dang ahunogo. Igero ni jo ira kabuye kolum lamonye goy. Igama jigo ni kama. Atari setan aru nyi Jerusalem. Tata wajigine nyi sigiri kajemo jiteni tokon. Elera ye alonyogolum oruanga ya kwan goire na eva. Nyo igero ni nya ibu kolum jo. Erama kadi kolum angelo gen gonyi angide erira ye onoyo. Igero ni ibu vejo erakoruni adi isi ye ragas gosi nyo. Ongida ye ibengishek eje koi imoroi. Ujabu kolum jo. Ekemio la monye kolum goy. Ataji na Nazaret ambi jiginya na bulnure kinyi. Angai. Angai. Etenyi lerene kajimbo yiti kolong sabato igwe alagari nyirolomi. Otelo ngune nyonge dege na ngara bukiza eke na logolum. Ono logoli olo la monye jigong. Nyo nyimu nyanyi yani itito era sa uno ijito jalo changak. Ifa winyi yani ira wolongera ko una jo evera kenya ginera mi jo jangoro. Iko ginera ari gule itigemi. Era maniere nenga ono tunere la monye ira la unere ari gonyi. Ikana inyi ono yu. Agana ara gerira kuna agode. Igono dio irani unetere inyi igeni. Ara gerira kuna agode. Adi olo nyimoro beka ma ore mi kidasiru ne choita. Ami jakini ramana dira jigong ekeni. Amuroni irangira gon go. Ijeta di bovera jigong jo. Ikani e boverini mbore galagala nerre kunye erani ngo ikani kaparno. Era makini ra jo. Obenga adi rugi ekena ni golu moto mi jigosi. Ekenda Yesu gona ra pibo nyi ara nyoro nyimoro. Inyo bugo lumo ngeda otura la gona ari goni. Obengi nyari yure irugi nyolo nyimoro. Aw ginye solara nyiro gede walang. Etenyekesareke jilolong. Etechola kagonyi. Etetuno Kapernam, abore galato Galile. Ola nya e masik dang jo ene ben Roma bawane. Etare wakano boera lagani olo tutala kuna sije etigemio. Kadawana neli kitaje kada. Iko yeleto. Oremi kadi ado golgoi e kafarani Simone. Ave oremi. Era ga yolo. Ojo tadi nyalo. Ikana jigo oi. Ikana jigo oi. Ikana jigo oi. Yesu ikana jigo oi. Obonya lo muklari riga ikaji mojit imojore. Alanya obodia barsiranani bobodia gadu dugani musuru. Obodia nya abarsiranani alamarai atemojo. Kolum ajone jigo humo nyo abengna ara bangaru kuya la munani kuya losomo ikokulomu. Ajone jigo humo nyo abengna ara gadu dugani musuru lia. Abertani nya riga re sabit. Bo be shojiga ngari ratamoni redang. Ade odenya edudugani musuru alamarai olo ben kodang iboda kidedo. Ete nindang asuke konyi ete jaran olum omegne jigong ani le yani. Erama kne olo nyala edudugani musuru alia ikang konyi alobis iko sire kolum bo obianga rapari serenani. Nyo ala kapto awani konyi rabia aji. Bo le rabia ta awani konyi akabeli nya kide. Osola karwa gola na manya udori gare. Boye koria tigo ironya boye ya bogore. Jae leto ta ya bogaru edang. E bango ne boga mi. Ari ele je gonya. E biro kare na bonyi do gare. Yakobo, Yohane. Yakobo, Yohane. Ya budera ba koli gara didi. Oru gara mama. Oru munele. Eta liko koi, ara megini gura koi. Ara nikania. Ara nikania. Lamonye ila di jigong. Arani adulo e yani. Ebang igwana man moy. Itwadi e avogola di jigong. Igwana jigong ira irere ekeni dagong ira irere jigong iterara wanani konesu. Otibiari lamonye oremi kinyi irumanyo ilongoro inyi keleaga. Ijara ayani iregi egani ragonyi bo epalani iregi egi gili ragonyi ijara go chogune jo lamonye bo lamonye adi ete imegino jigonyi nyo iregi adi lamonye longainyi ibata adi rana muno ikoranel kiraja. Ola tulia, ola dini, imijara. Yesu, Yesu, atanani ye. Ila la rigo ngana boti eleto. Omegineyo, aranga siko yito wana ige, wojaye. Iba oto, wamebeko. Yairo, ini abada ji. Yesu, la yenga rigo. Enya kitige mioleti ya nani? Ebang. Irugo ije yongida dinyi. Keyori obeng'erane oye ade ojorojoro. Giro odioroi. Isherane nyo bari ngongeda inyanya. Era makene iraijo. Keramana obadu le rehune. Igala rehune. Igo inyo obadu kan musoro la nyamata lebi. Idonga kolege ni kada kak. Idu dukara musoro. Ijivuneani. Atare Yesu leren kede dole timo jori. Etemo jori ya dang jogolum. Boginya na bangna morie, etenye ponyar toma regenye pura kinyi lepakat. Simone, linye pura kinyi Petro. Ike ila nyi Andrea. Yakobo. Iko Yohane. Filipo. Gua Bartolomeo. Iko Mateo. Iko Tomaso. Yakobo lo Alfeo. Wo Simone elonga azilera nani. Iko Yuda lo nyi Yakobo. Bo Yuda Iskariote lede nyangani Yesu. Omunore iralo changak nyo arawlo bi kholu maganare. Omunore iragule ni marite kwane ibonga dira. Omunore iragule yorite kwane sugorira dira. Omunore alale ware kerai egare rai omorie rai. Bove rogojia vurera garai rai ramlo nyorulo. Omunore bove sugorire aleidu ngi ere kone nyo obolo adi esori jiga lido. Igane nya ogonyo kosi ere kone jo elekiana kolum. Tomono kaele, tomono gatari, tomono kotuguni, tomono kotuguni, adomona regai. Asango ya dangu onto jigo. Anyo, isi asango ya dangu. Ora jiga dala sama kiwane. Inyorana ira amuno kare. Obegi nyaka zaman. Ora ya niji. Ora di jiga da gule munori to igwane. Nyo ijiringare adira bove yore. Oroga di jigara bebe lera guirare. Nyo igani nyo onyo kosi gonya jo ekiana kagyo somok. Adera makini ragule rani to jigun. Omuno re ami orokare. Igani rono yujo gulo le warektere. Omuno re ari gule pichetere. Omo jori bobera ari gulo merietere. Ala nanga barula makaliogoy. Isharak bove nyan nanga bote. Lero barula torosigoy. Isharak bove jigo nyi agamisigoy. Ishara jogia gulo mojo to jige obonaring. Bo lero bo aringoy. Kenya kinyaguna jigo nyi. Igani rejo arigulomuk igwe wagarara isi igani jigare. Ele rugorara ije igule rugitere. Anyo jagare ne ogarara. Nyo irugile yake ibove gule rugitesi. Bwele gani ono yujolo yuto jige. Anyo jagare ne wakie. Bovele yake gani igonya. Nyodu otiri nyangotanya. Anga he iramaki ekiana na jo angotana. Arra bebe. Oben. Omuno ra mioro kare. Igani rono yujigosi. Oguro ne bove igina obari. Rene rumana ra eshiori ono bolo. Nyo irarari lo nyiro kolumele lomogito. Nyo megino nyi jo agulo bengi to jori gomo karo wajak. Awata iko. Amegino iwo monyegare. Yesu edalwa uyogoy. Engarona ram lomu kongido bengi ongori gunare. Eri palire lomu. Ongido bengi ripali irai. Idegina pali lomu. Idegina ri bove gunare. Iya aru rene koy ngai monye. Ishori adi bove jigare. Nyone ke mitene shirani tira inyaginerek jigare. Itali kolongodo iri kolongodo lobo. Elega ninyi gonyo kwagine sidangiro udori. Nyemi je borori otokonye kilago bebengi gonyo tono abeleri ono boloto. Aileto inyamare hokoy. Lamonye ewa kokoy ye gwanya. Oromunogi angote ene siuto ye bebe radasuye. Oromunogi gia gule ranu te kiana golum. Bobe ganier krenyi. Akini migana dulolo. Igilo soye jo inyadala. Olo nyimoro. Ilongoro nyabar zirana lo Yesu ingi ko nyangiria. Bo Yesu telatane kangonyi eterango ingi yeri. Ibwana rene inyai ibwata. Dani munata ibwata. Iburuni sikera ko ditanguno to ko. Iganya ngotana nyorini. Abangena meja. Ikani nyanyo. Arado adulolo longa kyani kolum. Omja kudonyi ani ngotoro kikanenyi. Omja kudonyi jo arangota na kayani. Amja kinana ni ngotenyi Simone. Ijarani rama kiye obaring. Onyo badulo kadi koro sikonya regai. Ona bote karo bia siga miet bo karo mona miet. Adi ogol nya jigo sidu mari amonye robia. Ani atenyi busano koro sikonyi dang. Alale regi jigo si olo muno to bebe. Egilo nelia olo busan jigo nyari ai. Itenuye. Igonyi angotana. Atudone egango ibengi shonani naari ilila ereje kong adi ilila angotana eje kong tene yogonyi bove ivuvusiro virgonyi. Ibeng duyani vonyi rael jujura. Adi gara sanyi jujuri eje kong revanyi tugonyi. Ibeng duye yala kaho kong reale. Adi yalinyi eje kong reale. Tene airama kinyi jo rakola kaburanda jigonyo no bolotane jo ekogine yata gonyi kunola jito. Adi olo muda aburanda jigonyi itakuta kijo muda re yata gonyi kuno gineto. Ako gine yata go. Ita la koneru koiye ilo tanele kitaji. Ete Yesu daga rugwe itieni asa ya ijo kuno lobi golum. Wala baga tukulo tamana arega obo ikonyi bo ve omokangoro bunye bogare adia menianga kosi. Maria ninye burane Madalena. Yohana ngoro kusa linya rato hatongoni giraiga ngerode. Bo Susana. Bueno, le linye gane ga Roma le tokolo Galile. Eteri birana Yohana Batista le babuz nyo. Ingere nyemere tigo nyo le kuna konyu ngoro ilanyi. Pongida nye vanyogo ikol bore nain ojinguni nya ari rwari rea aranyala ya anila erolo bodi jegida nya gonyi Yesu angotana taraji gonyi megino. Etenyi tir ekabet kaya anila etejaran. Illa ajon jige ote. Eterila ya anila dioro. Te Yesu sharani nyi jogo nyonyi. Ibiada inyi. Ijata. Iye sogolo inya ojo Yohane otuade. Kuya ongeda gogo yedila obokama. Leto. Leto. Eva wo Yohane Batista ibierie alara ya alonyo jori otuare kuyangide ogoy erela lobo gama. Iwetera mani yone regune gonyuna bebeta ninguna. Aminja ngorok adaga ngorak. Odo munoge gulo bengite kuya ramgong. Akabana nagire. Igere lo gong. Iremike gonyuna gwanya. Aremike ni gonyuna. Yesu. Olo nyobo aromoni egina enyomo. Ninya egini enyomo vodongoni mukigiji ko bwedede haketeririe. Boba kenye tariku kubona isi. Bu omuk ovodongoni egiji morwe. Ninyalisurunisi etarisi erojoro nyo obenginya boro ovuji. Bove omuk enyomo ovodongoni eligiji kwa. Etesi suruna arabote kene kwa. Etene kwa irabona raisi. Bove omuk enyomo kwa gina liboro kuno ijito. Etesi suruna noyu etenge jana ema. Isure maya botie sega botie. Letok. Nye kana rie rera rie mera la onelo longwari angari. Isheranji kada mijana kire kune dima itokuno lobi kolum. Adi jogulomu kiramani jigosi rera rie mara. Ongire si omije bo bengi gonyuni. Ira irie bo bengi omijani. Ara era rie maya na iguana. Ara nyomori ekiana ono golum. Nenye moguno podongoni to iko isia ari gulo rani nguni to nakiana. Ari otusitan ete kwararo ekiana rajigosi angire sio bengi rugi bobo angire bengi iralagune. Nenye moguno podongoni to imoro isia ari gulo rairo ni to nakiana tari boduna ramuno. Ari obengi komjingana jigosi. Irugi si do. Ari ala tuwe kemio ete si dang kwararo. Nenye moguno podongoni to ikwa isia ari gulo rairo ni to nakiana. Ari rabunari siega guara iko esamiri bo emuniri guna vawana. Bo engijiri gosi ete bengandaran. Bune nyomoguno kwagine toli boroguno ijito. Isiari gule raironi tone kiana ete tunana iraja gosi raiji iko raninyo. Bosi ete erikan manyo ngijari isi. Obengdule raulo ga lomo temugone raran. Kuye kana kiwoyo ngeref. Ari oiga kadinyi velili. Nyo angira vangjari gulo jingunito. Obaring ene dimani asalani adi. Buo obaring ene mugonioto. Onyorani adi ete angune ilete vangan. Iku madami joeda irie rangai. Olo onte ko baring ovoni gini jigo nyarie. Ari olo beng te ko bonaring iruguni jigo nyolo diga ene gigilo nyo on jigonyi. Etie nani onyo kono odi ilet iko ilera kot. Agi sigonyi ne iye. Eyang kelar kong isia rigule raninye te kiana golum. Wevo ni nyenyi. Baba ngarak nye Yesu rogoli kaleba gatko intajanji gosijo. Ala ngara ngara bara ni tokondele. Ninyo go yuroro si arogol etenyi jororo. Tani buone erukare. Atari si chul mangalara ono wonto e bogor gari Galile. Yesu. Lonyo lunga kale kitoda. Nanya na jigong. Hata nani etigemi onani. Ngaya bure koy. Hello. Amanya tana oye. Ebu ko iroro no uroto. Ijara oye jingake. Je lolonge baraganya. Hey! Ocho guriani! Oriani! Oriani! Oto amenenga ngona junguna di jo arualia. Oto ijinga na libaraga. Ilo rena di. Ebu ani alo, obusa kogoi. Ilo jami jana di. Obusa kogoi. Ilo rena di. Ilo dua ribu aja eje barari ni. Ijara nani alo ikoye. Acha garogang. Ilera makere gune gan golum jige. Atari Yesu ikalefa katoni bwananjo ababore gara ananyato Beseida isigama. Bori nyina ni ngu elong ware ramanya ete isi jibaru inyi. Ninya ara oloriai oto Peturu jaran. Leto. Era turo kalulu ngwariani adi. Angide isi obwedu amisigi iko emata gonia. Ero maniera angio kama sike joriro yo rama jana. Irara wate karaisi atajigo so bangio. E wono gogo ike mune mieti. Bwaga mariga ijai. Kadawana muno jige kolum lamonye gogo. Kobu olo na vo likone do. Ele rigisu tona matrovo. Agali kani obioro wali. Ojolu lungwariani ngai. Ojori omukiye Yohana Batista. Bomu kojori ye Elijah. Bomu kojori yo bo ale kera kolum eberien. Ele bugu toroye. Bo jigare. Ijata rani ngai. Iyo nyimoro ologolum. Eramano badulo eramane. Itigimea di lo nyodulo bobe garinyi. Otogore adinyi. Adiga longire kunigo iribuguni adinyi. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Oremi kadi obo jigara jivariani. Letok ajivariani nie. Ari ijara dane alo ivonyuno. Ari uto angowe. Elene vo badule bugo nyiro maori bwinyak vyala digalo bengi nyosiru ilo biye golum. Alao ka badule jivariani ijero goro akon wony. Kodolo ga kuruche go nyongre kedang igivarirani. Nyo alao ka badule lalo gunane sugonyi ila lirogi arinyi. Go eleta lirogi obo adulo ne sugonyi rera mgong italuwa kwa adinyi. Anyo iji tarinyi alanyora kalulo ereva udang bwira lirogi ologole gonyi. Elelo ririo badulo roni ikore tieni ragong. Ilori ri bobe lonyo dulo reinyi alatura kwaran gonyi. Gwa kwarono no monye iko angelo giena liborok. Era makini da gode. Oni omukrini obengade oye manyi gonyunerek olo bie golu. From its Atari Yesu yare iko nyi Yohane iko Yakobo wo Petro ete gwena mojo egere donge. Ninyago mojo enyi otomo monyi lo ide ona oloba. Oto ya bonyi gonyi gboya na bongi. Reya ikena nyare arega ikonyi. Isi Mose ike Elia. Olegre nyesira akwarana tedo. Irasiru adiye awa kanogolu. Ila diye ye Yerusalem. Ninya ojora adịghị ebuo ete Petro jere njo Yesu. Leto. Oyu jiwo ga ewana ridini. Edu woka di woka di dokuni go. Abori ejigo ye. Abori jo mo. Ninya ga kena Petro obo edo gwete mulo ga na esi ete eris. Bwele baka tete bange ete kena etu ro ru edo gwo ono jojo. Lo nyigo ngale ala nyimuni ila ireri jigonyi. Fetiyanani, atanani iye, imejalo nyigong, oluaga longa inyi. Nyolo nyigong alia olobodi. Atana duoni leji bakegoy, kede bukari isi adi, kade italigi si bukara. Ira igulo beng neruk bove ipalada. Manyi baya adi awonini kada bove ade kira. Eya ngunelo nyigodini. Akidari kota ngobo mkoni. Ayo asai. It's true. Itiana ke o ya mojo, iwoni nye tieni ere Yohane ile jiba koni. Ele mojo re jetajo. Monyo go etedo. Ijara bangi abure goy. Kere tunolo bie goy. Ijara na wagan go kere ralifa igo arari nyilido. Isiarak jigo nangio tolongi. Ogo una goro sigogo. Iwene go ginere go la de goro sigogo dang. Kero go je kemiri guno golito. Arira go go jena rogoji. Ibiere, bo ishori adira. Otibiare, bo onyorana adira. Ikukugoro, bo angagena adijigara kat. Nyo lea elevioto ivoruade. Bo lea olo tivioto onyorakade. Bo ve angagena adi ekat jo lea ele kukugoto. Jigara munye ishadi elo nyigoi amunu. Alamojonyi agami. Kuye eroni alamojonyi atelio. Ele mijana dai ule rogojara to eshorio gere kuno ijito jo adurigarai. Anga etari jo monye eteru obeng tari eshorio gonyilo golio libo jo gia ule biye tenya galek. Era makinira jo egiglere nanyo ene bwetara ngio kuye abongo jingune bwetara yavario. Agalek nesu angiria. Gua wana galek abongo. Ikemi jarolo kurage. Obengi sio egini ginyomo, obengi orengune gima, obengi oni kayamugo, kuya becho, ari rangi ogolumisi. Igalegina ragenyi, raiji. Ngai jigadore mikponigina nongirek. Uno ne sugonyi rewaga. Ele taligora kani na ringolo mura tale. Nyori wagarara ere gunomuk. Ikemi jaraya burira. Obolori siangai. Obengi gyamai obengi gumi abongojin. Tadi bu salamani ke samiri gonyi dang obenga abongojin gonyi ilamani iwasa ngone. Wolum. Ele rive ta miango to mur ono onta gana bu muri suwagini. Obeng tadi nyi irie virai agalik bebe. Ai, irala rigulo mora neru. Oboni ke eru kogoy. Alabolulu neru kora guangerio chagana eremira duara jaran. Jea buleana, oru rogon ka di idula neru gare ne tok bonye teninyera. Kemio unere. Ade oroga di jolea ele angune tesi. Osiru do ifraniera muro imurutu konyi. Te rungo ne nyiro gare. Ngari nyisu sugi obore gijinge gulo iya unere. Aralo bie golu miwanyu. Aranyi iwana. Yaro obaru langerio chaga eterula nai mana konyi. Isuru inyi ete bolori ayani. Bo agenye terugo asikosi lirana konyi. Arimoni kiana nyanyori. Nyo ngiere rai, bowe marare, kedwak mosoro bole ya. Obenya ari gulonge dari tawage amuruni, arari vangu kama. Abengini atu ilongore abisa kongeda gare yarogosi. Ari jole yak. Inya ramana kokoy. Era mana lobie. Kowono bari. Irele ulungono mura toke bangara. Nyo muno monyara esiara na irai olobie. Iri nyangarasa ngaradang isiata arobia jo alo changak. Iku manolo boni guno bengi to jori emarwa. Otunane samiri kadalido amaji ono bengar kisi omumurarara. Nyo itali kolo vanyandia. Bobe ngenyu itali krarogoisi. Nyo odula adiada jigo jo amaji ono tunare kesamiri go. Aniyon abosaka ngwe aneye. Imije irangi darinyi. Aduaranania imije irangi darinyi. Wangi mija. Oduwo lamonye. Angasito mon gogoto uniketia nani odomije olumiye. Onongire kile unekiamare kari. Ikwana rongire kwa ongerangi darira. Bo obengara rolong sabato. Ireri kana kwate kulo. Obongo bojiga re ogogi erengonyi kuyesigire gonyi rolong ono sabato telereni ramachenyi. Igwani jete rongiro bengi rangirare ero ono awa Abraham rolong sabato. Ninye tigemi sitana ngasi tomon gogoto huneke. Ketio nani olo yuto. Egana reni nanyo iboruneri nesu ono shoto fur. Anyi longe nani olo ijo. Obengo bara olo ijo arareve kolum kama. Imija kie vageta. Ketogo. Eganu ne resomon geri sheklo bola rulo boje. Abanga onyogo ikomonyogo. Ani nyo nyani evageta konya dang mangarani agiro. Ara sabari ngabotene bengi gan. Iri nyon kere godanga kara karo bia jalo changak. Bia te wanan ke samiri lido. Rea uango javariani. Ari ara wa ya ga pocho. La samak. Ogol bebe jo adula samani jingare ilo bi golu. Ogol bebe jo adula samani jingare ilo bi golu. Bo inye kele ga koni jingare tulit libira. Ngata lore wiktera laguno. Ere gune rela ya de ganio ore mi golu me ganio. Idongari olo bi golum. Kode aja. Obengolo bi golu motu kera minjani da gunole. Obengadi obo adulojo. Imijara. Ija venye kuya na dini. Nyo wono lo bi golu migi jikara. Obuna dinongide kune wadara gonyunera olonga boche jongide konyorulo. Adi bengara dire gonyuna. Igwene medagare agila ibwe terafanga cho dangute do aradi bove lonyorulo igonye kolongonyi. Adi oroma kadinyi do etigemi bebe igare adi bove adi gulagana inyi. Ilega jedo ikava ilitokinere mulianga gale kijo egeri olo diga olo evageta ilitokinere. Era makini da ulaji nye kiana kolu mikolo bo kinya waki togonyune regune gunyuna bo bengi gonyuni. Awaki nye bo vesi rani ngune regune rani ngune bo bengi raironi. Ekantari oganyu. Anye ne girone evageta. Igani esi angai. Omuno igolumwe. Rada jigo dang. Rolo goli odang. Ragolon godang. Iko reguto godang. Webo muno nyigare ko gole muno ri akwan ko. Itenwie. Ikani gonye bwe tesu. Ngai onyigari gong. Obiangara ko sengergia. Ngai bo bale tokon. Onyo barulo linya uruboto Yerusalem manyeriko. Atare muka la kraonenyi. Ete korune rego nyidang ete bakinyi ete diagaru nyela taraganga. Jo asanyo otu ebe gomani rekane. Ninye gonyonyi adulale telorebe kokama. Igonya bobe otioba leviranani rolea. Temijo adulale telorebe kokama. Atare ba samareran linya dagaro torolea ituna manyijo adulale. Ninye gonyonyi etara jigonyi megino. Etenyi leren manjo adulolea eteyala na yali bobe jugo kavino irongo sugonyi. Teluluroni arobati rongo sugonyi ete kavani nyigire sigira gonyi eteyaru nyijo bonaje imijere nyonoyu. Nyamuri etenyi shara na arobia bela tarriga ijola monyegaji. Eirit. Tera mane nyi godo mijarulale manya tunerenyi. Ala lijo gulo gunigo lekanyo to igo nyigare jarulo godo rawone gagalak. Liolo megino to jigonyi. Igani rebo vegonya. Ah. Angatane nya ijaro goni jigong erigoresi. Nyo aralo biogolo magona regular wesi. Kode kiana ni jigare. Jole alo bengte godo lo biogolo migone vorunere rolo digato obengari jinga kriya. Lea le vodu terolo da abure gong ivodu nyani. Bove le vodu tani ivodu nyile ele va otanani. Nyo lea alo biagato regi jigara inyo la galek todang. Ai, anyo ringania, anyo non todinia. Yesu olo Nazaret, olo turolo. Yesu. Yesu. Onyo Davide. Omegine jigon. Yokia ne kanjiga anyo. Akini nyak mijo. Omijere. Irangere ne rukoiye. Amijoni. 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 Ninyalari Yesu Yerusalem. Orongone nyalo longa regule itaga ikonye masikidang. Ibienye nyare da kuraniere. Bobe itenieri si erreguno lo biolum. Arno lo ma ke ani kollum. Itere nyere rukinya la monyo bobe letok. Onyo badu gare musuri bore gara Yeriko. Ala nya Zakeus. Awak nyanyi lunga gonyo na Yesu. Nari ada gare nyigede yani. Elo mogito, elo longware. Isil kwak Zakeus. Nyo ala ne gare donga ikangoy. Ikangong. Alak ta donga ikangoy. Angai omijak Zakeo Yesu. Era iriere. Abwenya kadini ebari rigong regiji jalo changak. Bohe mumuni obo adulo aduma dini nyi. Enya gida. Awone ruka rangone. Aru wani musuru ngaru ma musuru goji. Italik lungan. Agana afanyera la kuna jwa ngana. Nyo arabu barulo lo ro yo na Abrahamu. Otulo nyodulo itivi arikwera la kunera rulo liroginito. Ira irira. Ebe gwani Yerusalem. Bodi ebona de regnye giron le kana kolum rolo nyodulo rana gode. Ishora di nyile kaslovajak. Usugolere kadinyi. Umori adinyi bove omicha melak jigonyi. Abagi adinyi ete togoro. Ade kolong iragunigi ibugo adinyi. Ara dwa dibuni nye mojene Yesu jo owa ade togoro nyire yera ware dang. Odere nyulunga tere Yerusalem. Omuno nya ada ria tuno gonyi. Etezi jaran. Ijara nya ara ogobugosi. Era makaleji baka ko koto do waki. Era makini da ala do ginesi. Iteri adi amoru da wote kose wongi da. Dalipa, ora wo, angi dari wa. Ninya la Yesu Jerusalem. Ete gonyi na enyi. Ete enyi yode enyi. Araduo. Imijaki agana ere gune angune tonalik fo ari bengi gonyusi. Uguna de ongide gune koloni re kamera koye. Okudana di yere red za amaring idi gere yero tonga chodang. Orugone adi siye iru aladani. Ye karu rigoy. Obenga di sidegine oba moru edele egide obo. Nyo ibenye mejak olongono tunere nyijige. Abang nya je moji teni tokono liboto oto Yerusalem nya kragana maje moji. Ari ara nyanye tubit rapochok. Otangwan, Tomon, Tomon ga bodi, Tomon ga rega, Tomon ogunigo, Tomon ga angwan, Tomon mie, Tomon ga ele, Tomon ga ata, Tomon gotum, Tomon gotangon, Adam mana rega bodi, Adam mana rega rega, Adam mana rega ogunigo, Adam mana rega angwan, Adam mana rega mie. Jigong aje mojit. Ari no iro na nya ga di mega galak. Ade obomon nya ga raigi jeta ga iko ko makata mojok. Nyo ojor nya ade ara Yesu agobu. Era ni nguni jo ilongo ade aria inyi longa agobu. Agobu? Agobu ga mojok asomo ka gala ai gonya wa ade aria gwenyi. Ufoni ete kabadi no siko sila foi la goresi. Khengodo. Oboboloro elulung kejibak. Adaya adinyi. Idigile ijo ara nya agobu. Ijarani asarire. Ala dulo le rarojo amanya era mgadayania. Kuyo bise ken gonyi. Atubana sa ko dangala viro lo Galilea le. Ninya gumi dangala ba etiena ke bagra iko farsi ginyere ne tawatake. Anya tari yude gule jebare tenyi le juno. Ete boba jorona adi gulo ngodo kinjigo se pale bolori. Toninya awatari Yesu ruaga jemo yiteni tokon. Etenye gonyu na obayagera kelo chang ibiro katare barregai eshorira. Italiki abonigino mu. Era makinire. Nyo ibiro kegera kelo chang ana galikuna ragulo mukdang. Nyo ishoria regulo mukalango gune samirigosi. Ari relo chango tonenyi. Ishera kinya sang uno tojigo nyidang. Ikera makogo ana ni le tokane kenari igwanya. Ngai yeduera. Ikobe bebio ni rera manani. Otunyelo gitoki Yohane igo chere batisimo rai. Jogo lumkuye jarulo. Ejari ngai. Elejo dangjo otujo golum. Nyo igarata erame Yohane. Elejo otujo arulo ironga de lolo ngwara na kodang ramurui. Nyo irugi sirang jo arayuani akachanani kolum. Ebeng gogo emeja kotuele itoko goedai. Abeng buvenera makira irana ni logito kelega ni onerregone. Idulak nyoba dulu amana chagai. Etesherana jo e gamak. Etelereni mijigo si eterongo diavur. Ninya lumaya bano diare kachagai. Etenyi vagina pit jo e gamakia. Ongire si obwenyani nyi unonyi. Aja baginya gamakia apitale tera chagara kasagane. Renia ivakinya pitera regi. Bwajura ki ete bobe bakinyi ete gani ojigo nyere gune ya ngune tariri. Ete bobe la chagara nyi agasagane. Bwajura kia ete ria bunalea ete puesare nyi alamare. Tare la monye mana ikiane nyi gama. Eka na dinanyu. Eva karinu njigong olo burra jigong jigonyi bebe. Ode abangi hadisi nyi. Adini nye gonyune gama ke nyi otu ete si jeranda wote kosi. Lonye la monye ribu olo. Kato gore nyi ongide rego nyi ara gunogo. Monye era mako ere gunomu. Ete si puesare nyi adiro lu amana. Ete togore nyi. Ikanadi la monye mana chagai anyo je gama kule. Ete shera na manania jo muke gama kama. Ujo woyo gira mone geri golu mananyu. Amoro ninye gare adu jojo ara aringa jai. Inye kribonyi galegina dang raiji. Ala kwagino bayegida moruane au muradi nyi bolong. Bwala kwagina moruane jo bo adulo. Ore kadi nyi arare aturuga. Etie nani, emeja ko jo ikena ye bobe tie no nobis. Ibengi ye ge ati itie ni ye jo ati ere khore kuna wa kanugolum. Era makogo. Angada ne bage da gogo edo mari amusuru jo go boro male toke kuyobe. Le toke goma, akinyobiye. Ida korana jigo ngaro biye. Ana ngari jori iko bure ne joro ni dia. Iseta go bwele tokon. Ere go bwele tokon. Bwe iseta jo golum. Ere guno golum. Iguana eliaganyene yom ona emono no benglobo. Inyine yom ne longa yalangan. Ete Yesu vagana Simono Petro iko Yohana roshere iko omane rangio ono ne yomania. Akdwa ruongo longa ngie kadane yomona langan ko benge tige me wongotu. Era makini rajo. Etali kadini longa ngie nyi manyarare nyi ilo bie golo. Adawana muno jige golum lamonye gogo. Kobuole do ikavo. Ele rangi oto ayani chagai. Kiberi nana marara danga babo. Nyoera makeni rajo abengene ajo amata vino manya tunere ilo begolu. Kadawana muno jige golum lamonye gogo. Kobuole do kavo. Ele rangi dato amat. Awan konga nene sherani rere. Ega nire gonya igilutariani. Are maritane chori tangejuk rono rono unoto rere. Ari ileri nyangani kong ele ngiyo kong itereme jadini. Ode oya di lungalo nyirulo igwa wak nyagolum. Ari oroga di bebe jo arulo leri nyangateni. Italik rahan. Irama koko ri nyangane ala monye. Ijera la galik to dang regi jigara kerera igwalo diga. Bobele to kare kerera igwe gyamani. Ngaya la galik to. Lea ele rongo to ingiere kuya lea ele go makto angio. Ode lea ele rongo to ingiere ala galik to. Ari owoni nyigi jigara aga gyamani. Irigunara ikong etigemira rera mugong. Eshera kadini rai elogitok igorinya ishera niere munyongnane. Ibotari rangio bove imarare iteremeja ilo biegong. Bove elogitokora rai jo awoye Israel guna tomon garegai. Abeng vala bala rinyangani koy. Simone Simone imi jedini. Awak sitani kemi redang. Igi geunera ijokja rogojek wena gi geunera romoni ema rochono. Ade amojoni reye Simone jo ongira neru kodulo. Gwele irune jigong ongira ragoli lara kiko kaniaro koy. Monye. Ebutulo ngaira jigong ebe rikoye. Bove erikoye. Era makini e Petro jo obanga de ogori lo kagana manyirisari ane nyagira gunigo jo irime yani. Ninya vaginera ni ra obeng obon kuya kamoge obeng arak nyera baring obeng obaring igwane jera lungali alo onte kolobon e arunyi bole alo beng demi ijere nyanga bongonyi irnyangunera lobo igero ninya ibu kolum jo itangani nya inyi jo ari arogojak obwere gunye geroni roni rarano gode Imija ademi rewi darika kona monye. Are megini gwane. Atare taka yuda etobano etengenga ebe ko itogori Yesu. Atare tan jingana jo yuda olo gulo toman gariga linya ga che Iskariote. Bo yuda iko etaka yuda te titibe be ko ira laguneri Yesu. Ore Yesu la Jerusalem tere mo jo idonga olibet. Omojori jo ngirere bengare mogare susuyo. Rinyang ja Yuda Iskariote Yesu ro bi aro mana woni go ijai. Omenya nya Yesu jo eliaga nolong ala tar nyere yera wadi. Ete nyi mojo. Monye alara rawa kanukoi iya emaritana dijigong ari obiangara rawa kanukong ari ijara gerara igwe waki. Olegino nyanjiro redau etera golinyi. Wana pulo gonyi eteroria ratrat iguanoro. Nyo jororire. Otena. Omojori jongirere bangare mogare susuyo. Yuda. Irinyanga kiolo nyorulo rejo jora. Namonye, jero ngere kasira demio. Igwana ene bune tat irimara. Aduara nana. Osiru jigara irumunere rademi eremi di kore lugi gwala rane oloko. Awateri nyani kada ongire kedangi ka jemo jitene tokon bwade bangare ne fonani. Ade olong kada anai kani ere ere gune wakadara. Bwa kolono ne dumele ke gyama. Ine bunenyi. Mara rienyi. Ota sangare yaro nyigilo ngoni ete sugurere njojo aranya gobu Yudea. Abonga na ole yabario. Anyolo toruon. Obu ilari era la gona go. Ilari go era la gona. Owundwarurolo iko Yesu. Aniyon abengene lo ngame jakinyi. Ego yidoni si araborie. Aranya igine jobaru. Irabo ba kholosi. Abengene ara kholosi. Ore onya lole ko Yesu. Arabwe venya Galilea nani. Ila di. Arimone anyo. Anyo ne kene. Oire Yesu etemijo tok tok jo Petro. Atare Petro gigul na re gore kyan la moya jigo nyijo. Obanga gore ilo kagana irisari ya ne nyegire gunigo. Monya atana ogoi tana bolori ona golone ko ekane igwe wakiye iye inye regite pare konyo ko inye garisiera mo ah elo machiranye jigosi arebe nye rukisi nyo tanabweran ra jigo jigosi ikorera ra seruna ko echorito ko ibusakinye isi Oteno ngabakie ikilu nga bakie Iria mara. Ajone jigara iria mara. Eya munari nyi gosiere okikoi. Adagai. Otobana nyelo longona ako wetaga era mojo kirei ete biyo Yesu. Era makoy ira ye agada lagani elera makini dai ibengara di dai rugo dai ramgong buele vini dai ibengara di dai itarangadani ari teri wane manyagosire ironga de lonyo rulo enget kolumala galek todang Era riye lonyi kolum ave arani Ngeshera kichonyela kitok chanari gwane epal Era ningo ora wateko ere guno joni. Aya radio ko ni jo Pilato. Abai. Ete siyaru inyigo shero Poncio Pilato olorogole taga gala Roma dang. Linye ritiko to ada ria ikuruche. Anyo ene wakata dai dini te ewanyi kigwana. Ere boga rulo le pali arego. Ya uno nyanyi ne gozo kisuke moji. Anyo tige mere sherak jigoni. Ongodo ne pali goni. Egonyuni obengoba epali jadulolo. Anyura ko pali jigoni. Ojonyi gara kasi oduma musuru joleto. Bwabo ojonyi obu o nyimodo. Obu era iye ahobu yudei. Igwejo igonya. Iterio nya Galilea, bwegwani atudini. Galilea? Arata ko arulolo a Galilea danani? Alara igonya gede ginera mi gonyi jo Herode. Kowon so gonyi Jerusalem. Iya tinyi Herode. Ijo soko ye ngai. Ijo soko ye banga jiba kikoi. Ojora aria ijo iremike gani era mejanera. Igana obari ngijigong. Leto kong. Rorogo jo nyi osi wadi dang. Bobo jo nyi gobu. Aru lolo. Agobu? Obu. Yogo magarinyi. Inyagare bagene nyi jo Pilato. Angari ba go nyana. Obenga dulolo egano baring ono tirto jigo nyeri. Igwani etiarini nyi obodogi. Bo eteko kina kerelo. Ongida igogi jigo ko obo adulo babusa abodie. Jone iyo mana. Oko kigogo Baraba. Ave otoko bo adulale. Ave esi gogo Baraba. Edai, obodo godenyi. Ari oduru nyese wogere bebe jojo angere sikoni yesili kuruche. Bana ongolori Pilato jo ongero togori Yesu. Gwete gogina Baraba sarlo linya wagisi. Inye frani be usra ngala ba ware gala ido bore gala. Gobera togoro barulo. Go Pilato teshirana Yesu ongere sikoni kuruche. Era makinina. Ote. Wote! Hola! Abura kongai! Simone, hola Serena, letok! Buang eni! Ongudo bikulia! Hola, hola yeni! Buang, ada! Jerusalem. Eyori nani. Aje eyori agote kare kaduri kare. Nyo lega ni ese regone go bua yani. Anga tare ala ya goni. Jara golu walwakie. E moja de go go ireye. Abata. Ibwana nini? Abata kwa. Ibwana ibwata. Ibwata. Odura ibwanya. Kwa abata kwa. Ibwana abata. Abata. Ibwana. Abata otira. Abata. Okokeyere kosimonye. Nyori mose ringane kanyosi. Ita lwokunya omuk. Ijera inyi khetete loku akwani konyi. Ave, ita akwani kayara lo nyimoto. Ave, isuru lo kuru chelibo. Ita kolak jiwa bedua. Atare isigon Yesu likuruche ekijiga kala karega igunya boba isigon likuruche. Era surere ekena ninye ojore ekena koluma ngasi aria manjberien. Obengara bongo oloduarana asayana. Abagare, ekulungai. Osiro amiji. Ay, makindigoi. Ikater tadi enyanyu. Igero nyera mejana na rotogere gogonyi. Obu yule yolo. Elara go bu Judea, ira lu ga kwane koi. Ibeng sogoye era olonyimodo era arago hawanogoi iko goi bengi bangolum ria monongono ni jige ekononyi egani nye pale ado bengi nyigana be pale. Yesu go tirane le tia obu era makni jihe agana ewoni paradise kong. Igwane ara nya kilivane tedumele molo kana bwana dang manya satare lotoria. Atara bangeri yoto dua kaji mo jiteni tukoni gua seregi ji manyiba. Monye. Esione. Olo gong. Lekasikoy. Ninya igonya jabe talo sangara re kolo dongito. Etenyi ra kabu kolum jojo. Akwaran garawana jo kolum. Aranya de adulo lolonga oloijo. Onya balo olo bisto apure konyi Yosef ola Arimatea. Ninya rata adulo alare lokiko Yudea. Ari obengnya nyiru keken ragosi. Etenyi lifiro jo Pilato akwan Yesu ongede nya ngo ko banga ke kolumo ene tere kolonga na mojo. Ibe awoto, etibu na kokoy akwa nolo lamonye kokoy. Ibu na dang. Adi buana, ele kolongo sabato. Ninya mode bere nolong Dominike wo nya silu me buwe yarara dorida ginya womunisi. Onyora nya se amoro tokoro kilomita boro adi. Ari ninya ojingere si atua obeng nya se onyora na kwani Yesu la monye dia. Nye tiga lesuoni igijigayak abangi nyirene ibugunyi ogil mekana kunyera makinyira oni Galile isiora onyorulo ikaseyak isigona rinyi kuruche ari kolongera kuniki ibugu arinyi. Ari, obengdona kono lamonye kokoy. Reya. Anyo, obengdona kono lamonye kokoy. Ari, obengina liawa riga ji kokoy. Anjilo yen kulo pipiaki. Ikwanolong. Etevi kokoy. Nyo itiviarira ele suoni. Ikijigayak. Ara awode. Irugodera mkokoy. Irugodera mkokoy. Ekonyu kokoy si, ile mijela na wan koy. Owene lume akania. Obeng lamonye kokoy reya. Petro, irugo lungera mkokoy. Olegine Yesu jela vakatarika. Etezi chukuno jogulo mukda amuno. Ibuku amonye agode. Ole yogino ini jo Simone. Ebe ndo gerinyi. Jadi bure koi. Atalinya benyi nyamune, taro mejanenyi. Emaus, oreya jigo nye ilaridia. Oh. Katawana nelekita jekata. Nyela bugorire. Nye ikuye ya rajagare. Imijara. Akasukong ikeje kong. Ongire mijana juani ale alunga. Otirorani imijanadi. Nyo bengologole on keringo bwe gonyuna rai on jigong. Ere konya kunye kiana ni jigarai ni nyaka oni nikare. Ira surunere ere dangune girondo ni book Mose ikole gerira kune kera kolumbo ve book furera. Igiron nyejo itigime ade lungolo nyimoro. Bwe kolongeta kuniki buku adi nyiroe. Bora abure konyi. Ongera lunga tito era mona ekara iko ako kina yara efa udang. Iteriro Yerusalem. Irarara suri gulo ere kona. Ane dawan konga ya nguno jigada aring ni nyo chorok munyong. Adi ongere dilari dua bore kala. Manyo sunera dua ran jigada rogede. Ijera la monya jakere bobo mijero noyu. Isherani jigo nga kolone tedo iko to vaudang. Dene igwe taiti ni rari vaudang. Ili buri ne si batisimo rana buri ono monye kolonyi kololo goli ono libo. Iti ni resi gerere ni ge ere dang unye evakini jo ngere rai ganire. Bua aradini igwania adula dini kare. Ongire kdang man isiri vau. Amen. Onya elu meninya nukanere kakwan Yesu la monye agania. Ibugu nyira ya igalo ngire kunigo igalo esigoni gonyili kuruche. Isu inyi. Awakinyi tuna emanya goy. Ojonye Yesu ra kwan gonyi. Nane bugune ikonesu. Lea ele rukto jigong oyedo bunyi iswadini. Ara igwana ngasia ria roginye bugune Yesu roye. Ara sari gulagana jibaru emanyiri gonyi. Arugora monye miji era darak. Ela taga leganak. Ala biro jok iko arigu legani to buabe etiana era mogolum. Ariga rasa Yesu imanya gana. Inyiga ma oloba to jo ari dang gula manya to ebao. Oloba suna goni. Ojabu kolum jo mari odu ono gobang le otiri nyisi. Aranya logo lumolo libo nyama nyagonyi. Bobo obengo woni ke yau. Igane nyenye dwari diguna gale gini to dang. Olobo nyasa yogonyi. Isharak nyenye buan raji bobo agogine yeta. Iko amanya ngejuk jogi hulu rugu to jo. Aranya nye rara gani bobo alamonye. Otune suange juk. Iko ne igina ngejuk. Iko aringa ngejuk. Imanyari jo amisi gidang una vanyari kaso yogoni. Olo banyana ete gonyegere kuruche. Aranga si wana riae roginya bagono go lumele do wiko nabo onyi gonyolo buri jo ongida otogori de eyel wari dang. Oye nyanyi reiye. Olobanyana ibukune konyi reiye. Ikalo ngure kunigo linyala enyi idongnya bare ngena no telelika na kale todang. Ibuku Yesu roye. Esi una konyi, amanya konyi, aye konyi, ike buku na konyi. Ira di jo aranyo nyokolum buabe agara kan waridang. Iwoninya ojari inyi. Esi Yesu alimanyakana. Awakinyi tuna imanyakoi. Iko ginere yerakoi. Buabe shenere jigoi agolon imanyari ono yu. Ira irejo ekenira onyi. Ibo na dang jigong ira gule burori tere iwaka jegere kuno dingito. Eshadeni ira ere. Ani eko ikonesu. Itali kobole renjo monye arari veroni. Ojabu kolumijo. Yeuna are dang buabe alamaje jalu kolum. Ojo bobe nyijo. Ara aye edomitone Yesu. Ari aranesu ono joto tulang eshori kolum lo Yesu Kristo la monye gogoy. Taye Yesu ikuruche orumanyi agoros gune iyara wari. Igwane awakinyi tuna imanyagoy. Irani ngere ane la uriale kat bue kukugo. Elera ningo barulo erukong tengagena jigong ekata jinga kadini jigonyi. Imi jenera buan rajigonyi iko agogina konye eyera buave eburna nesu ono shoto tulang. Ongina longa eborinyi. Aranyi eshuri kolum re eyera koy. Ilongu buave enyi jo amanyagore eruk. Alara wakan rajigoyania. Amoja one eruk bo Yesu Kristo ete ali tuna imanyagoy. Emoyo tinyana. Yesu la monye awakiniye. Omora yego ikuruche ro eyera gong. Angagene kat ona amanyagong buabe ebori ye agarala ikola monye gong. Ogotere amanyagong dang. Igo mabuabe ani igwalulo ela wakiye ongira ani ara. Amen. Elekere mojitane ere kuto rajigoi. Omojo nyi igwene jo amaje ene wanariye. Ida sa emojitana olokwada egalgong buabe liliyoro alor abodie. Yesu la monye awakiniye. Omara egoli kruchere yera gong. Angagini juga ekatona amanya gong buabe egori ye garalagani iko amonye gong. Ogotere amanya gong dang. Igo mabuabe ani igwa allo ele wakiye ongira ani ara. Amen. Igwane idukiye amojo emoji tono neru buabe ilong Yesu Kristo ongira tuli manyagoy. Omeja ki igwane jo atuari nyinyo ikena nyanyi jo atuari nyelong ye inyi. Ongira buabe emeja klonga jo agogine yaragoy. Era yagiro golum buabe iwoni konesu ono shoto tulang. Ela wakie mejana amanya ono bo ninyo choro kiesu. Ikena jigonyi morie imojo. Oro makna kono ito. Ene koko makinyi jige. Imanyare egenio abu kolum. Oto benari buabe ikogi wulo muno ito buabe jibere nyungre kidang. Legalo ongiluta ongre kidang echoriro nyuguna galegene to. Atali kadini regine kuye basanere. Imijere ongire kidang adula dini karai arada dibu manyisiriho.